Николай Лугинов «Кустук». Хайа да диэки хайыс, ханна да харах хатанара суох туундара биир кэрис иччитэ суох үп-үрүҥүнэн туналыйа сыппыта. Киэһэттэн сыыйа эрчимирэн, саҥа буркун сиксиллэн турбута. Хаар ытылҕана урукку тыал кэнниттэн тахсыбыт эргэ суолу-ииһи барытын саба тарыйан баран хаарка эмиэ саҥа таҥалайы таһаарда. Халлаан сулустара тыалга күөдьүйбэхтии кутаалар курдук сириэдийбэхтээн ылаллара. Болҕойон көрдөххө, кинилэр бары халлаан харахатын хотугу сулуһу тула сырсыахтыыллара. Киэһэ илин эҥэргэ көстөр сулустар сарсыарда соҕуруулуу-арҕаа диэки айаннаан тиийбит буолааччылар. Тыал хантан эрэ бөрөлөр онолҕоннорун аҕалла. Бу уйаары-кэйээри биллибэт киэҥ куйаарга аҥардас кинилэр эрэ тулаайах хаалан сордорун сулунарга дылылар да, кинилэри истэн өйдүөх, аһыныах эмиэ суохха дылы. Туундара хабайар-хабайар хаба ортотугар хас биирдиилэрэ тус-туһунан майгылаах, быһыылаах, дьылҕалаах эрээрилэр, туораттан көрүүтэ бары маарыннаһар мөссүөннээх, сэттэ дууһа токуччу туттаннар, сорохтор утуйа, сорохтору көннөрү нуктуу тоҥоннор ибигирии сыппыттара. Кинилэр сэттиэн ыт сэбэрэтэ сэбэрэлээхтэрэ. Ол иһин буолуо, күн ахсын бары биир сыарҕаҕа көлүллэн, тойонноро ласпаҕар кыра киһи дьаһалынан, кини баҕатыгар бас бэринэн, кини санаатын хоту сырсаахтыыллара. Кустук оргууй туран көһүйбүт сиһин көннөрөн тыыллаҥнаан ылла. Хаарын тэбэнэн илгистэн ылбытыгар тимир сыап тыаһа өрө кыҥкыныы түстэ. Ону-маны иһиллээбитэ буола-буола тула көрүмэхтээтэ да, үөһээ халлаан сулустарыттан, бөрөлөр онолҕонноруттан ураты туох да суохха дылы. Арай ол омоско эрэ оннугун Кустук бэркэ билэр. Туундара уйаара-кэйээрэ биллибэт уорҕата бүтүннүүн кыймаҥ бүтүннүүн кыймаҥнас кыыл-сүөл буолуохтаах. Олор ким ханна баһа батарынан саһан, иһийэн хааллахтара. Ханна эрэ көҥүл кыыл табалар кынтаһан турдахтара. Халыҥ хаарга дьөлө түһэн, туундара бөдөҥ кутуйахтара, эмис куобахтар, кылбаа маҕан кырсалар саһан сыттахтара. Ол эрээри син биир туундара кураанах курдук, кут-сүр тохтообот иччитэҕинэн мэндээрийэр. Төһөтүн да иһин ханна эрэ син биир бүтэр, бүтэр уһук бары баара чахчы. Онтон ол туундара бүтэр уһугуттан ыла кустук ахтар, төрөөбүт тайҕата саҕаланар. Оо, онно төһө эрэ үчүгэй буолла, хас биирдии мас, бэл эргэ чөҥөчөх кытары бэйэтэ туспа сыттаах. Ол кэрэ дьоллоох дойду хабайар хаба ортотугар кыракый балаҕаҥҥа Охоноон булчут ыта суох соҕотоҕун олороохтоотоҕо. Ол күндү балаҕан ырааҕын санаатаххына саллаҕын. Кустук аттыгар сэргэстэһэ көлүллэр кырбый мааҕыттан сыппакка тус соҕуруу хайыһан олорор. Кини мээнэҕэ элэ-сала көтөрү сөбүлээбэт, барыларыттан тыйыс майгылаах. Эйэргэһэри оонньоһору ылыныахтааҕар ким да буоллун, чугаһаабыкка барытыгар аһыытын килэс гыннаран кэбиһэр. Хаҥас диэки маҥан уонна харыс диэн дьоҕус соҕус акаарытыҥы ыттар түүрүллэн баран утуйбукка утуйан буккураспыттар. Оттон уҥа диэки харабыл диэн мордьойбут күөрт ыт уонна албын сарбай утуйбакка атахтарын салана сыталлар. Харабыл ис-иһиттэн киэҥ холку көҕүстээх, туохтан да уолуйары, ыгылыйары билбэккэ бэйэтэ бэйэтигэр сылдьар. Бэл бука бары айманар түбэлтэлэригэр кини кыттыбат, атыны саныы сылдьарга дылы. Кырбый курдук быыппастан кыынньыбат, сырбай курдук тойонун сирэйин-хараҕын кэтэһэн элэ-сала көтөн эккэлээбэт. Сэттистэрэ бэриэччик баҕырхас, атыттар курдук сыаба суох босхо сылдьар. Билигин тордоҥ аанын аттыгар таба тэллэххэ түүрүллэн сытар. Төһө да сэттиэн сэттэ аҥыы быһыылыммыт, быһыылыммат, быһыылыммыттарын, майгыламмыттарын иһин, аналларын өлүүлэрин сэттэ аҥыы ыарык оҥоһунналлар да, күн ахсын бары биир наартаҕа көлүллэн, бары биир кыһалҕалаахтар. Көлүүр ытын ыар аналын наарта тэҥҥэ үллэрэр. Эт-сиин иэнигийэр, санаа тууйуллар ыар анала. Өссө син даҕаны, бу маны онуоха-маныаха эрэ диэри тулуйуллуохтааҕын билэрэ киниэхэ күүһүгэр күүс эбэр, ону билбэтэ буоллар кырбый курдук синигэр да түһүөн сөп этэ. Өтөр иччи хоноон кэлэн кинини миигин илдьэ барыахтааҕа. Бу Байбал кинини уларсык ылан сылдьар. Иччи кэлиэр диэри тулуйуохха эрэ баар. Кустук куһаҕан быһыытынан иччитин хомотуон баҕарбат. Охоноон ытын наһаа таптыыр, ытынан киэн туттар. Бу күн сирэ бүтүннүү иччи тула эргийэр. Туох барыта иччи туһугар, барыта иччиттэн тутулуктаах. Киниэхэ итэҕэлтэн, эрэлтэн. Кустук тугу баҕарар тулуйуо. Өскө ол иччи туһутугар буллаҕына, бу ыар олох атаҕастабыл, бэрт кырбаныы барыта быстах. Оттон иччи өрүү баар. Ааспыттарын кэннэ ахтан да сатаан араарбат үгүс баарыннаһар күннэр курдук, эмиэ биир саҥа күн саҕаланна. Байбал сарсыардаттан силбиэтэнэн туруута бэрдэ суох билгэ буоларын билэр ыттар уку-суку сыссан истилэр. Бүгүн ыраах хотугу сирдэрин кэрийдилэр, өтөрдөөҕүтэ сылдьыбакка суол-иис ончу мэлийэн, сыарҕа сыҥааҕа кытаата илик саҥатык хаарга батары түһэн, ордук ыраата быһыылаах. Саба тибиллибит сохсо аайы тохтоон, Байбал булдун сэбин сүргүтүөр, мэҥиэтин уларытыар диэри тыын ылаллар. Ол утарынан эрэ үчүгэй курдук эрээри, дьиҥэр, быдан илистиилээх, сырыах сын хаарга хам сыстан хаалбыт сыарҕаны хоҥноро тардар ордук ыарахан. Аны туран сохсолоругар биир да кырса киирбэтэх. Онон Байбал киҥэ-наара ордук көбөн истэ. Манна туох барыта Байбалтан тутулуктаах. Аан дойдуну аҥардастыы кини эрэ баһылыырын курдук, бука бары Байбал сирэйин-хараҕын кэтэһэллэр. Үтүө-мөкү, дьол-сор барыта киниттэн тахсар, барыта кинини кини дьаһайар. Онон туохтан Байбал санаата көннөрө барыта үтүө, онтон туохтан хомойоро, кыйыттара барыта куһаҕан буоларын өйдүүр бэрт судургу. Бүгүн бэрдэ суох күн саҕаламмыта чахчы. Ол тугунан туолуйан тахсарын сэрэйэн ыттар эрэйдээхтэр эрдэттэн иэннэрэ кэдэригнии истилэр. Байбал аҕылыы-аҕылыы түһэн булдун сэбин көннөрөн хаар эбэ дуу атын кыыл сиэбит мэҥиэлэрин оннугар саҥа балык үөрэҕиһин уурар. Кэтэстэххэ, оо, күн уһунуон, туундара эбэ хотун бардар бараммат иэнэ киэҥиэн, сотору халлаан эмиэ хараҥаран үөл-дьүөл буолута улам кут-сүр тууйуллан сыра-сылба баранара ыган кэллэ. Сыарҕалара ыараан, айан бытааран истэҕин аайы кутурук төбөтүн диэкиттэн туох эрэ дьаралыйан тахсан, онто да суох ууллубут сүһүөхтэргэ сөҥөргө дылы ол Байбалтан дьиксинии. Бука бары маарыннаһар сэбэрэлээх, бары биир буочакка көлүллэн, биир наартаны дьүккэйэ диэн истэллэр, истэригэр киирдэххэ, дьиҥэр, сэттиэн сэттэ аҥыы маарыннаспат кыһалҕалаах ураты олохтоохтор. Буочакка килии буолан көлүллэн, маҥнай маҥаннаах хара сиэлэн үнүөхтэһэллэр, онтон кустук кырбыйдыын сэргэстэһэ иһэллэр. Үһүс кэккэҕэ харабыл сырбайдыын сиэлэн кутуруктара күөрэҥниир, онтон инники бэриэтчик диэн баһылыктара баһырҕас бадаҥыччыйар. Арай кини эрэ өрүү холку. Туох да буоллун уолуйбат. Тоҕо диэтэххэ кини Байбал таба саҕыйахтаан курдук ыт тириитин эрэ кэтэ сылдьарга дылы көннөрү ыт олоҕуттан, ыт кыһалҕатыттан быдан ыраах. Кини бэриэтчик буолан айаннаан иһэр хайысхаларын эрэ сөпкө тутуһуохтаах. Баһырҕас ол судургу суругун ким да өйдөөбөтүн кини эрэ буолан билэрдии киэбирэ туттунар. Киниттэн ураты алта ыт иккилии буолан буочактарын хаһан да санньыппакка, өрүү чиккэччи тардан наарталарын соһон иһиэхтээхтэр. Ити уһун күнү быһа уларыйбат биир күдьүс айан муҥа инчэҕэй эттээх тулуйбатынан сыраны-сылбаны быһар идэлээх. Оо, туундара баҕайы эҥэйэн-чэҥэйэн түһэн, эчикийэ киэҥин-куоҥун ньии, хайа да диэки көр биир кэм үрүҥ туналхан иччитэ суоҕунан мэндээрийэр, ханна тиийэн халлааны кытта ыпсара биллибэт. Бүгүн алыс ырааҕынан эргийдилэр, урут бу эргин хонор сирдэригэр Байбал муҥ сатаатар чочумчаҕа тохтоон, тыын ыллара түспэккэ аһары көтүттэ. Маҥнай бары да эстэн иһэр ыттар өрүү сынньанар сирдэригэр саантаан, улам бытааран, уҥа диэки халыйаары гыммыттарыгар Байбал хаһыыран кэбиспитэ: «Тэҥнэһиэхтэрэ дуо, кэлбит сирдэрин диэки сырсан, сохсой ойон истилэр» Байбал наартатыгар саҥата суох өрүс кыдьымаҕын курдук киппэллэн олорор, ити кэриэтин биирдиилээн суптурута кэйиэлээн дьарыйара быдан ама курдук этэ. Билигин киҥэ-наара куутуйан-куутуйан баран соҕотохто төлө биэриэ. Көрдөххө, бука бары сырсан иһэргэ дылылар эрээри, айаннара улам бытааран истэ. Аҕыс көстөн ордук сири эргийэр кэллилэр. Аны даҕаны иннилэригэр 4-5 көс сир нэлэһийэ сыттаҕа. Хайаабыт да иһин ыттар кыахтара эстэн барда. Өҥ-дьүһүн, сыт-сымар диэни араарбат, биир кэм баас оннун курдук буолан мөкүнүһэн иһээхтээтилэр. Дьэ ити, хаарга батары анньыллыбыт тарыыр кыычыгырыы түһээтин кытары, буочак барыларын төттөрү тардан ыларга дылы гынна. Хайалара эрэ, арааһа, маҥаннаах харас сордоохтор быһыылаах, субу адаҕыйан иһэн алдьархайтан ыйылыы түстүлэр. Байбал кыыһыран, үөхсэ-үөхсэ өр баҕайы тугу эрэ хаһыста. Ыттар эрэйдээхтэр уҥуох-уҥуохтара босхо баран, тимир сыап уот абытайынан курбуулуурун кэтэһэн тураахтаатылар. Байбал бүтээт, үөхсэн бабыгырыы-бабыгырыы, наарта быыһыттан таһыырга аналлаах сыабы өрө кылыгыратан таһаарда. Аан маҥнай чугас буолан маҥаҥнаах харас таһыллан сарыластылар, иһийбит туундараны аймаатылар. Онтон харабыл бэйэтин өлүүтүн саҥата суох ылла. Ол иһин буолуо, көхсүн тыаһын истибит эрэ этэ тардыах, хаста да бүтэҥник тиҥ-тиҥ гынна, онтон кырбый синигэр түһэн, Байбал охсуутун аайы аһыытын килэппитинэн утары мордьооттоһон, ордук үгүстүк таһылынна быһыылаах. Кустук иэнэ уотунан аһыйда, онтон буолуо, туундара бүттүүн халлааҥҥа тиийэ уотунан сандаарымахтаата. Сулустар эмискэ босхо барбыттыы туора-маары сарсыакаластылар. Сыап хаста даҕаны көхсүттэн эрийэ курбуулаан, уһугунан иһигэр тиийэ батарыта киирэргэ дылы гынна. Эмискэ сүһүөхтэрэ босхо баран хаарга умса түстэ. Сырбай иччитэ киниэхэ ас биэрээри чугаһаабытыныы, албыннаһан, эккэлээн, кутуругунан куймаҥалыы сатаабыта туһалаабата быһыылаах. Өлөҥ саҥата, өлөр саҥата суох тахсан куһаҕан баҕайытык өрө сарылаата. Ытабыл-соҥобул, ый-хай бөҕө буолан баран, сыыйа намырыйан, ытаһа-ытаһа баастарын саланнылар. Сырбай барыларыттан ордон хойукка диэри санаан көрө-көрө ыйылыы сытта. Баһырҕас эрэ таһыллыбакка хаалан, кэлэйбит курдук киэр хайыһан тилэхтэрин салана сытта. Өрүү итинник уратытык туталларын иһин ыттар бары кинини истэригэр абааһы көрөллөр. Үчүгэй аҕайдык саба түһэн уобалаан биэриэхтэрин Байбал көмүскэһиэҕиттэн толлоллор. Арыый уоскуйан, оһуох-оһуо түһэн айаннарын салҕаатылар. Кустук илин уҥа атаҕар дугуммакка, балачча өр үс атах буолан истэ. Хайыахтарай, төһө да айманналлар, бу күн аҕыс кэриэтэ хатыланар кыһалҕалара түгэнэ аастар эрэ, эмиэ да үөрүйэххэ дылы буолара дьикти. Иннилэригэр эмиэ маннык үгүс түгэн кэтэһэн эрдэҕэ. Көлүүр ытын олоҕо оннук, туундара көхсө халлаан курдук киэҥ, онно сулустааҕар элбэх ыт бөҕө төһөлөөх ыт муҥу көрөрүн ким да ааҕан сиппэт. Төһө өр айаннаабыттарын билбэт буола сэниэлэрэ эстибитин кэннэ тордохторо дьэ көһүннэ. Ким да үөрбэтэ-көппөтө, Байбал оннуларын буллартаан сыаптаабытыгар чигдитийбит хаарга сытынан кэбистилэр. Сотору тордох иһиттэн буруо, буһан эрэр эт сыта дыргыйан таҕыста. Онтон налыччы соҕус Байбал тахсан аа-дьуо алтахтаан тоҥ балыктаах куулу сахсыйбытыгар бары ойон турдулар. Маҥ харыстыгын үөрэн дуу, тулуйбакка дуу үөрбэхтээн ыллылар. Сырбай сыабын өрө кылыгыратан иччитигэр албыннаһан ыраахтан эккэлээн эйэҥэлээтэ. Бэриэччик баһырҕас дуоспуруннаахтык оргууй аҕай хааман кэлэн кэтэһэн олордо. Байбал дьэ наҕылыйан, бөдөҥнөөн кыралаан сэттэ балыгы хостоон хаарга кэккэлэтэ уурбутун, ол балыктарын төһөлөрүн, хаччаларын ыттар энчирэппэккэ кэтээн олордулар. Байбал ыттарын кэриччи көрөн баран биир ойуччу улахан уомулу баһырҕаска ууммутун анарааҥҥыта оргууй аҕай туора уобан оннун диэки хааман кутуруга хойбоҥнуу турда. Иккис эмиэ обургу балыгы сырбай ыйылаабытынан тииһигэр түһэрэн ылла. Ити аата Байбал хайаларын ордук чорботорун бэлиэтэ. Бастакылар аһаан бүтүөхтэригэр диэри бары кэтэһэн олордулар. Маҥаннаах харас тулуйбакка бэл ытаһан ыллылар. Атыттар абаланан да туһа суоҕун өйдөөн аналларын кэтэһэн им-ньим олордулар. Кэмниэ кэнэҕэс кинилэри эмиэ араартаан Байбал дьэ аһаталаата. Маҥнай маҥаннаах хараһы, онтон харабыллаах кустугу. Барыларыттан ойуччу кыра балыгы кырбый эрэйдээххэ бырахта. Аһаан бүтэн, бары оннуларын булан нам-нум буолан сыттылар. Көйгөлөммүттэр да, хатаҕаламмыттар да уларыйбатылар. Син биир уруккуларын курдук бука бары ыт сэбэрэтин илдьэ хааллылар. Кустугу тойоно кэлиэҕиттэн туораппыта. Бастакытын тимир сыабынан таһыйан, кутун-сүрүн тоһутардыы санаммыта. Ол урут иччитигэр Охонооҥҥо эрдэҕинэ улаханнык да саҥарыллыбатах, көннөрү кынчарылларын даҕаны улахаҥҥа уурарыты иннин ылар уустук. Кустук иччи Охоноону санаан үөһэ тыынан баран ыйылаамахтаан ылла. Ону истэн аттыгар сытар харабыл төбөтүн өндөтөн, кулгааҕын ньылатан, эйэргиирдии кутуругун хамсаппахтаан кэбистэ. Байбал утуйуон аҕай иннинэ тордоҕуттан тахсан сарсыҥҥы айаҥҥа бэлэмнэнэн лэспэҥнээтэ. Наартатын, сыҥаахтарын муоһаан баран таһаҕас тиэммитин ыттар сэргии көрдүлэр. Ити аата сарсын бөһүөлэккэ киирэллэр эбит, дьэ үчүгэй. Саатар онно аҕыйах хонукка сынньанан тыын ылыахтара. Байбал онно дьиэлээх Маайыс диэн кэргэннээх, икки эмдэй-сэмдэй уолаттардаах. Дьоно бары Байбалга холооно суох киһилии быһыылаах-майгылаах үтүө барахсаттар. Бары үөрдүлэр эрээри, бу күнү хайаларыттан да ордук Кустук кэтэспитэ. Байбал дьиэтигэр Кустук иччитэ Охоноон ытын ылан кэлиэхтээх. Оо, кэлбит эрэ буоллар ньии, Кустук төһө эрэ үөрэр. Оҕо төрөөн маннык эрэй, маннык кэрээни суох атаҕастабыл аан дойдуга баарын билбэккэ сылдьыбыта. Иччитин кытары Кустук төрөөбүт тайҕатыгар төннүһүөҕэ. Онно төһө эрэ үчүгэй, куту-сүрү куурдар ахтылҕан эмпитин кэннэ санааҕына, санаатаҕына кэрэ да сиргэ дьоллонон даҕаны сылдьыбыт эбит. Тайҕа сытын дэгэтин өҥүн, эгэлгэтин тыаһа-ууһа арааһын ама туохха холуоҥуй? Ол барыта түгэн ахсын уу курдук уларыйа уста турара кэрэтиэн. Бу сырыыга баҕас Охоноон кэлбитэ чахчы, үрдүк сэмэй олбуордаах дьиэтигэр тиийиэҕин санаан кустук ыйылаан ылла. Кинитэ суох онно туора ыттар орох тэппиттэрин оннуларын буллартыа. Дьиэлээх-уоттаах буоллаххына, күүскэр күүс эбиллибиккэ дылы буолааччы ээ. Туора сиргэ хотторо, сүүнэ ыттаргын бэйэн олбуоргуттан көҥөөтөргүн эрэ ыт оҕону туталыырын дьикти. Бэйэни дьиэлээх курдук сананар бэрт да эбит. Туора дьон дьиэҕэр киирдэхтэринэ, ыраахтан эйиэхэ албыннаһа сатаан, куоластарын миинньитэ-миинньитэ ааккын ааттаан сирэйгин-хараххын кэтэһэллэрэ. Төрөөбүт дьиэ барахсан. Ол дьиэҕэ туох буолара барыта аҥар уһугунан кустугу булгу таарыйан ааһара. Нус бараан дьоллоох кэмҥэ дьиэ быр-бааччы сыпсалааһынан илгийэрэ, ас-үөл минньигэс сытынан дыргыйара. Аан маҥнай оҕонньордоох эмээхсин соҕотох талба кыстарааныс массыына сытын сыттаах уһун уолу кытта барсыбыта. Онтон Дарья эмээхсин эмискэ ыалдьан өлөн хаалаахтаабыта. Иччи хоноон эмээхсинин аһайан мэктиитигэр дьүһүннүүн кубулуйуор диэри муннаммыта. Кураанах дьиэтигэр күлүк курдук күлүҥнүүрэ. Аргы истэҕинэ эрэ уһуктубукка дылы гынан уйа-хайа суох маккырыччы тыыра эбэтэр дьону мунньан төрүөтэ суох үөрэрэ-көтөрө. Ааныс көһүөҕүттэн, Дарья эмээхсин өлүөҕүттэн дьиэлин олоҕо огдолуйан, ис-иһиттэн кус-сүр тохтообот гына иччитэхсийэн барбыта. Урут хаһан да сылдьыбат дьикти дьон мустан, түүнү эргитэн аһаан-сиэн, хаарты оонньоон өрүкүнэһэллэрэ. Кустук кими үрүөн, кимиэхэ эккилиэн билбэт буолан харааччы мунан хаһан тыаҕа бултуу тахсалларын эрэ кэтэһэрэ. Онтон биирдэ бу Байбал ласпахалдьыйан тиийэн кэллэ. Тута хараҕа кустукка хатанан, тутаары-хабаары гыммытын кустук ырдьыгынаан кэбиспитэ. Онтон эмиэ хас да түүнү-күнү быһа суугунаһан-сааҕынаһан бараннар, биирдэ Охоноон тоҕо эрэ сирэйэ-хараҕа кубулуйан, ытыгар чуо хааман кэлэн дэлби таптаан, имэрийэн-томоруйан баран, моойторуктаан быалаан Байбалга туттаран кэбиспитэ. Олбуорун ааныгар өйөнөн туран, уу-хаар баспыт харахтарынан батыһа көрөн хаалбыта. Чэ ханныгын да иһин бу буом кэм бүтэн эрдэҕэ. Сарсын кустук иччитин көрсөн, урукку дьоллоох олоҕор төннүһүөҕэ. Аны манна хаһан да эргиллибэтэ чахчы. Иччи хоно кинини көрөөт, манна хайдах сылдьыбытын тута өйдүө уонна аны ытын кимиэхэ да уларсыа суоҕа. Кустук бу түүн утуйбата. Өтөр-өтөр туран тулатын көрүммэхтиир, көҥүл туһунан ахтыы өр кэмнэргэ тууйуллубут өйүн-санаатын барытын өрүкүттэ. Этэ-сиинэ быыппастан сүүрүөх-көтүөх санаатын хас Хамсаатаҕын ахсын өрө кылыгырыы түһэр сыап тыаһа босхуйар. Көҥүл ыт үөрүйэх быһыыта-майгыта атын да буолар эбит. Тохтообут сиргин тула өттүн туора-маары сүүрэн-көтөн, сытырҕалыы чүүччээн манна хаһан туох-ханнык, хайдах сылдьыбытын билэриҥ, талбыт да маһын төрдүгэр бэлиэ хаалларан чэпчэтинэрин кытары бу сыапка сытан санаатахха, дьолго холоонноох эбит ээ. Туундара көлүүр ыттара эрэйдээхтэр, оннугу түһээн да көрбөтөх муннаахтар. Бэйэлэрин өйдүөхтэриттэн көҥүллэрэ сыап устатынан кэмнэнэр. Кинилэр арт айылҕа хайдаҕын, онно хас от-мас барыта туспа сыттааҕын, ол сыт дьиэл кэмин бэрт тымныйдаан-сылыйдаан ахсын уларыйа турарын хантан билиэхтэрэй. Тыа устун сүүрэн иһэн хайа кыыл хаһан ааспытын, аччыгын, тотун барытын араараҕын, ол иһэн өйүн-санаан итийэн-кутуйан, сүтэрэ-сүтэр буолаҕын, саарыгын, мунаараҕын алҕаһамаары кыһалла сатыыгын. Булкун ситэн, иччигин үөртэххинэ дьоллоноҕун даҕаны. Иччи барахсан, барыны өйдүүр, барыны билэр, үтүө санаалаах иччини кытары сылдьар, тугу баҕарарын, тугу соҥордоһорун өтө сэрийэр, кинилиин тэҥҥэ үөрэр, тэҥҥэ хомойор үчүгэй да буоллаҕа. Иччи хаһан да албыннаабат, атаҕастаабат. Туохха да түбэстэххинэ, иччи өрүү кэлэн өрүһүйэр иччи. Туундара түүнэ төһө да уһаабытын иһин, кэмниэ кэнэҕэс сулустар, сордоохтор халлаан харахатын эргийэн, сарсыардааҥҥы оннуларыгар сылбалара быстан сырсан кэллилэр. Байбал ыттарын көлүйэн соҕуруулуу илини тутуһан айаҥҥа дьэ турда. Халлаан илиҥҥи саҕата тэтэрэн барда. Таһаҕастаах наарта төһө да ыараханын иһин, иннилэригэр үөрүүлээх түгэннэр күүтэллэрин билэр ыттар тэҥҥэ тардан истилэр. Аара хаста даҕаны урукку сохсолору көрүтэлээтилэр. Биир сохсоттон соһуччу кырсаны ыллылар, онтон ыттыын киһилиин бары үөрдүлэр. Күнү да суох буоллар, халлаан лаппа сырдаан, туундара ньуура ыраахха диэри тунулайан көстөр. Наарталарын тыаһа сэргэхтик сыыгыныыр, атыны тугу да билбэккэ эрэ аҥардас ити наарта сыҥааҕын тыаһынан олус үгүһү баһарыахха сөп. Ыттар төһө сылайбыттарын, Байбал санаата хайдаҕын, төһө таһаҕастаахтарын, халлааны, тыалы, кэми-кэрдиини. Ити курдук көхтөөхтүк күө-дьаа айаннаан, куугунаан иһэн, Байбалтан уонна Бэрэйчик баһырҕастан уратылар эмискэ эттэрэ тардан дьик гынан самыылара итиигэ-тымныыга киирбэхтээн ыллылар. Онтон дьэ өйдөөн истибиттэрэ, били таһыллар сыаптарын тыаһа өрө кыллыгырыыр эбит. Бэркэ сэрэнэн эргиллэн харахтарын кырыытынан көрбүттэрэ, Байбал күлэн кэтит сирэйэ эбии тэнийбиккэ дылы гыммыт. Оонньуур эбит диэн кырбыйтан уратылар эйээргээн, мичээрдээн баран кутуруктарынан сапсыммахтаатылар. Бөһүөлэк кинилэри араас тыаһынан-ууһунан ньирилээн-ньарылаан, умнулла быһыытыйбыт сыт эгэлгэтинэн дыргыйа көрүстэ. Олохтоох ыттар мустан сэлэлии сырсан иһэн аҕыс аймаҕын таттылар. Көлүллэн иһэр ыттар өр кэмҥэ тууйуллан, бугуһуйан, охсуһа түһэр баҕаттан хардары үрэ-үрэ салгыны хабыалыы истилэр. Онтон саллан анарааҥҥылар чугаһаабакка эрэ ыраахтан айманаллар. Ол ыккардыгар икки дыабайбыт үрдүк атахтаах ыттар туораттан субу ойон кэлэн, дьэ тутуһуу, хабыһыы бастыҥа буолуоҕун Байбал сыаба тута уоскуталаата. Кустугу охсуһууга соччо-бачча тииһиннэрбэтэхтэрэ. Биирдэ эрэ хайа эрэ ыт эттээх буотуттан хабан хаалбытыттан даастынна. Ити курдук өрүкүһэн Байбаллаах кэргэннэригэр кутуллан киирдилэр. Кустук аны уонна туохха да аралдьыйбакка дьиэ аанын манаата. Сибилигин иччи охоноон тахсан кэлиэҕэ диэн саараабакка бүттүүн кулгаах-харах иччитэ буолан кэтэстэ да кэтэстэ. Таба тириитэ бүрүөһүннээх аан тэлэччи аһыллаатын кытта энтэй-сэнтэй уолаттар үтүрүктээх бэргэһэлэрин кэтэ-кэтэ аҕаларыгар утары туораахтаан тиийэн кэллилэр. Онтон биир-биир ыттары кууспалаан, имэрийтэлээн, томоруйталаан, оннуларын буллартаан баайталаатылар. Аан эмиэ аһыллынна. Бу сырыыга Маайыс унаарыйан тахсан кэргэнин кытта аҕыйах тылы бырахсан баран, эмиэ ыттары кэрийэ сылдьан хас биирдиилэрин таптаан ыманыйда. Имэрийэр илии сылааһын өтөрүнэн билбэтэх ыттар үөрүүлэриттэн ытыыр курдук ыйылыы түһэ-түһэ ким хайдах сатыырынан эккэлии сатаахтаатылар. Арай Кустук эрэ аантан хараҕын араарбакка кэтэһэн олордо. Кини билэр, сибилигин иччи охоноон мичээрдээн оросойбутунан тахсан кэлиэҕэ. Кини өрүү да бытаан этэ. Туохха да биллэрдик долгуйбакка эрэ аа-дьуо сылдьарын сөбүлүүрэ. Сонун кэтэн, кичэнэн тимэхтэнэн баран, моой былаатын эринэн эрдэҕэ. Чэ бээ, билигин тахсыам. Хайаатар да сибилигин тахсыа. Аан аһыллаатын кытары Кустук санаатыгар бөһүөлэк эгэлгэ дэбигис араарыллыбат сытыгар кини иччитин сыта кытары баарга дылы. Байбал кэргэнин, оҕолору кытары кэлбит таһаҕаһы хоспоххо таһан бүтэрдилэр. Наартаны туруору тутан олбуорга өйөннөрдүлэр, буочак быатын бэрийэн көхөҕө ыйаатылар. Кэтэспит санааҕа өр да кэм ааста эрээри, дьиэ аана аһыллыбата. Иччи хоноон тахсыахча тахсыбата. Дьон киирбиттэрин да кэннэ Кустук өссө өөр-дөөр хараҕын аантан араарбакка кэтэһэ олордо. Охоноон кэлбэтэх. Ол аата кэтэһии өссө да бүппэтэх эбит. Ону хайыаҥый, тулуйа сатыахха, иччи хоноон кэлиэ, хайаатар да кэлиэ. Киэһэлик Маайыс оҕолорунуун тахсан, кими да көйгөлөөбөккө көмчүлээбэккэ, барыларын тэбис-тэҥҥэ аһаттылар. Арай Кустук кыайан аһаабата. Наһаа эрэммитэ туолбатаҕыттан хомойбута бэрдиттэн эбитэ дуу, күөмэйигэс бүлтэс туора турбутун курдук буолла. Түүн ким да утуйбата. Уулусса кэлиитин-барыытын ааҕа иһиллии сыттылар. Ааһан иһэр бөһүөлэк ыттарын моргуһа, охсуһуга ыҥыра сатыыллар да, анарааҥҥылар кинилэргэ кыһаммакка ааһан кынчаһа тураллар. Манна дьон да хойукка диэри арыт күлэн-үөрэн, арыт хом түһэн, улаханнык кэпсэтэ-кэпсэтэ хаамса сылдьаллар эбит. Ол эрээри кимиэнин да иһин дьиҥ үөрүү да, дьиҥ хомолто да түөс иһигэр куутуйаланар буолан, туора харахха быраҕыллыбат. Байбал дьаардаах аһыы уутун иһэн өйүттэн тахсан иирбит курдук дьүһүлэнэн, түүнү эргитэн айдааран баран, дьэ ньим барда. Маайыс ырбаахынан эрэ таһырдьа тахсан, олбуор ааныгар өйөнөн туран өр баҕайы ытаата. Онтон дьиэтигэр киирэн таҥнан таҕыста. Тоҕо эрэ кустукка чуо хааман кэлэн сутурук саҕа буспут таба этин уунна. Кустук ону үөрүүтүттэн амтанын да соччо араарбакка эрэ үргүлдьү ыйыстан кэбиһэн баран, Маайыс атаҕар суураланна. Онуоха Маайыс тугу эрэ бэрт уйаҕастык сибигинэйэ-сибигинэйэ ыты арҕаһын түүтүн имэрийэ турда. Кустук бу туран Маайыс туораттан көрүүгэ төһө да көҥүл сырыттар, син эмиэ кинилэрдии баҕарар баҕата бохсуллан, көстүбэт сыабы соһо сылдьарга дылытын өйдөөтө. Төһө да сөбүлээбэккэ муҥнаннар, онтуттан сатаан босхолонор кыаҕа суох быһыылаах. Маайыс төҥкөйөн кустук моонньун быатыттан сыабын араарда. Маҥнай утаа кустук босхо барбытын итэҕэйбэтэхтии тула көрүнэн оргууй туора-маара ойуоккалаата, сыап кэдэрги тарпата. Хаһааҥҥы эрэ курдук көҥүлүнэн сүүрэкэлээтэ. Көһүйбүт этин-сиинин тэнитэ хаарга күөлэһийбэхтээн, тыыллымахтаан ылла. Бөһүөлэк кытыытыгар тахсыбыттарыгар туундара хараҥа улаҕата эмиэ да дьиксиниилээхтик, эмиэ да ымсыылаах алыбынан угуйарга дылы. Маайыс хаарга олоро түһэн баран, тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу эбии тэптэн ытаан барда. Кустук кини аттыгар хохоллон олорон сирэйин-хараҕын кылап-халап көрбөлүүр, оргууй саҥа таһааран ыйылыыр. Оннук ытаһаан-ыйылаһаан, тыыннарын таһаарбыкка дылы буолан хайыахтарай, кэмниэ кэнэҕэс дьиэлээх дьиэтигэр, сыаптаах сыабыгар төннөн кэллэхтэрэ дии. Ордук санаабытыттар абаларыттан үрэн моргуһа көрүстүлэр. Хайаларыттан да өрүү диэригэ дэпсигэ үөрүйэх баһырҕас, албын сырбай чобоххайдылар. Арай Маайыс кинилэр диэки хайыһан да көрбөтө. Нөҥүө күнүгэр Байбал ханна эрэ сүтэн баран киэһэ хойут нэһиилэ байааттаннаан кэллэ. Тэлгэһэтин ортотугар тэмтээкэйдии туран аттыы түстэ уонна оннук түөрт атах буолан дьиэтигэр киирбэккэ ыттарыгар чугаһаата. Онтон дьиксинэн, сыаптарын кылгыраппытынан бука бары ойон турдулар. Арай Байбал бу сырыыга кими да таһыйбакка, хата барыларын дэлби имэрийэн таптаталаата уонна уларыйан хаалбыт куолаһынан кэхтэн ыла-ыла хараҕын уута иэдэһигэр субуруйан, ону улахан сутуругунан сотто-сотто бэрт уһуннук тугу эрэ саҥарар. Ону бука бары истэн олордулар. Байбал билигин дьүһүннүүн кэхтэн, ыкка туттарбыт ыт ыйылыы-ыйылыы бааһын салана олороругар маарынныыр. Бары да Байбалы аһына санаатылар. Бэл Кырбый урукку уоҕа кылына уҕарыйан, кини эрэ соҕотоҕун киэр хайыһан олорбут бэйэтэ үөһэ тыынан баран Байбал инчэҕэй сирэйин салаан ылла. Киһи кыһалҕатын тугун-ханныгын толору өйдөөбөтөллөр да, ыттар тоҕо эрэ Байбалы аһыннылар. Арыт санаатахха, бу үрдүк халлаан анныгар киһи да, ыт да, бөрө да кыһалҕалара алтыһан ыларга дылылар. Ким да, туох да буол син ыалдьар эттээххин, син тоҥоҕун-хатаҕын, син санааны чэҥкээйи оҥостоҕун. Хас да күн сынньанан, тото аһаан, быста ырбыт ыттар балачча уоскуйдулар. Барыларын тэҥҥэ аһатар кими да чорбоппот буоланнар ыттар урукку өһүөмньүлэрин умнан, эйэ дэмнээхтик эйэргэһэн, оонньоһон ылаллар. Бэл өрүү аһыытын килэритэрин эрэ билэр, синигэр түспүт кырбый оҕолор таптаатахтарына төбөттүн, төбөтүн нолоччу туттан баран, кутуругунан хаары харбыыр. Арай Баһырхас манна кэлэн көҥүлэ быстан, сыапка олорорун сөбүлээбэтэ өтө көстөр. Маайыс кустугу өрүү сэмсэлиир, сырыы ахсын туох эмит минньигэһи куду анньар, имэрийэн ааһар. Ол күн ахсын иччитин кэтэһэн муҥнанар ыты олуһун долгутар. Маайыһы көрдөр эрэ урукку олоҕун, иччитин, дьиэтин саныы түһэр. Иччи Охоноон бу күннэргэ хайаатар да кэлиэхтээх. Бука аара суолга тардылыннаҕа. Аны туохха түбэстэ дуу? Ыта суох сырыттаҕына барыны эрдэттэн билэн ким алдьархайтан араҥаччылыай? Биирдэ күһүн өрүү буоларыныы үөрэн-көтөн бултуур сирдэригэр тахсыбыттара. Охоноон үүтээнин эрдэ сыбанан, кыһын оттор маһын мастанан, булдун сэбин оҥостон кэбиһэрэ. Тыа бүтүннүүтэ ап-араҥас сибэрдэҕинэн тэлгэнэрэ, түүнүн хаһыҥ түһэн от-мас кырыанан кылапаччыйара. Ол кэмҥэ ханнык да булт сонордоммот. Саһылы да көрүстэххинэ көрбөтөх курдук туттуохтааххын, солуута суох үрэн, тыаны мэнээк аймаан, саакка киирэрин эмиэ баар. Оччоҕо Охоноон чыпчырынан кэбиһэн баран төбөтүн быһа илгистиэ. Үчүгэй булчут ыт дьыл кэмин ахсын иччитэ ханнык булду сонордоһорун өтө билиэх тустаах. Биирдэ үүтээннэриттэн тэйиччи баар сайылыктан маныыһыт оҕонньор кинилэргэ кэлэн Охонооҥҥо бэрт тиэтэлинэн тугу эрэ кэпсээбитэ. Сирэйдэриттэн сабаҕалаан Кустук туох эрэ уһулуччу сурах кэлбитин сэрэйбитэ эрээри, дьиҥ туоҕа ханныга кэлин биирдэ арыллыбыта. Сайылык биир алааһын саҕатыгар эһэ ынаҕы тарпыт этэ. Сиэҥин аттыгар аһары ыарахан амырыын сыты хаалларан барбытын Кустук ыраахтан билбитэ. Улахан булду сонордоһор кэмҥэ Охоноон наар ытын кэтэһэрэ, кини туттарыттан-хаптарыттан, бултаһар кыыллара хайдаҕын-тугун сабаҕалыы сатыыра, ыта эмиэ иччитин быһыытыттан киниттэн тугу кэтэһэрин өтө сэрэйэрэ, ол курдук кэпсэтэр кэриэтэ толору өйдөһөллөрө. Кустук иччитэ кыылы кытары соҕотоҕун күөн көрсөрдүү санаммытын билэн, эрдэттэн суоһурҕанан, арҕаһын түүтүн адаарытан лаппа инники испитэ. Бэс чагданы кытыытынан кэрийэннэр эмиэ да кылыкына талах быыстаах хойуу ыркыйга тиийиилэригэр кыыллара утары тахсан кэлбитэ. Кустук урут эһэни илэ-бааччы көрө илигэ эрээри, сонно тута өбүгэлэрин үөрүйэхтэрин өйдөөбүтэ. Кыыл тыа баһа сатарыаҕынан часкыйа-часкыйа аһаҕас сиринэн Охонооҥҥо уун-утары көһөөкөччүйэн тахсыбыта. Кустук кинини уҥа өттүттэн эргийэ көтөөт, сыалдьатыгар ыйана түспүтэ. Сол түгэҥҥэ сыаллаан Охоноон ытан саайбыта. Эһэ часкыйбытынан холоруктуу түһээт, киһиэхэ утары ыстаммыта. Онуоха эмиэ кустук сиритэ-хайыта сыстарбытынан кыыл иннигэр түспүтэ. Кэтэһиилээх саа тыаһа иккиһин ньиргийбитигэр эһэ хардьыгыныы-хардьыгыныы сууллан түспүтэ. Амырыын баппаҕайынан сири таһыйбахтаан баран, иҥиирин ситиитин тартаран дьигиһийбитэ. Оо, онно үөрдэхтэриэн! Киһи уонна ыт тэҥҥэ үөрэн, тэҥҥэ өйдөһөн хардарыта махтаннылар да этэ. Нөҥүө күнүгэр Байбал хантан эрэ аҕылаан-мэҥилээн, үллэ кыыһыран кэлээт, тута төннөрдүү тэриммитинэн барда. Аҕыйах хонукка уоскуйан нус-хас сыппыт ыттар эмиэ урукку үгэстэрин өйдүү түстүлэр. Бэриэтчик баһыр Баһырҕас эмиэ бас-көс киэбин киллэриннэ, сырбай тойонугар кэккэлээн илин-кэлин түһэн куймараҥнаата, ону үтүктэн Маҥаннаах Харас соччо сэҥээрбэт Сэҥээриллибэтилэр да эмиэ эккэлэспитэ буолан сахсайа ойдулар. Кырбый кини туһугар атааннаах кэм саҕаламмытын билэн, көхсүн түгэҕэр кырдьыгыныы бу сүпсүлгэҥҥэ кыттыбакка эрэ соҕотоҕун киэр хайыһан сохсоллон олордо. Арай үчүгэй диэн үөрбэт, куһаҕан диэн хомойбот, харабыл туох да буолбатаҕыныы быттанан түбүгүрэр. Туундараҕа төннүү ыар суол. Байбал саҥата суох таас төрөөн кураанах сыарҕатыгар лөглөйөн олордо. Аар, аара таарыйа хас сохсо килэпсэ ахсын тохтуу-тохтуу айаннаан истилэр. Биирдэ адьас муннуорун анналарыттан хаары өрө бурҕатан курупааска үөрэ өрүкүһэн тахсыбытыгар уһуйан биир сохсоҕо кыайан тохтообокко аһара сырсан хааллылар. Тарыыр мас өрө кыычыгырыырын кытары Байбал сыабын туппутунан ойон кэллэ. Тоҥ сыап өрүтэ кылыгырыйбахтаан дьигиҥнэс көхсүлэр үрдэринэн көҥүл күүнэйдээн ааста. Ытаһан-соҥоһон, ыйалаһан баран эмиэ иннэ-кэннэ төрдө түмүгэ биллибэт айаннарыгар салҕаан сиэлэн сэйбэҥнэстилэр. Төһө өр кэм ааспыта биллибэккэ хаалла. Арай эмиэ өлүү болдьохтоох биир килэпсигэ тыыннаах кырса мөхсөн туртаҥныы олорорун көрөн бука бары өйдөрүттэн тахсан айманнылар. Омуннарыгар тардыырда наартаны ньылбы тардан хапхааҥҥа саба сырсан тиийдилэр. Бастаан иһэр Баһырҕас сырбайдыын уруттуу охсон, мөхсө сылдьар кырсаны кутуругуттан, төбөтүттэн ылаат, икки аҥыы быһа тардан кэбистилэр. Кэнникилэр тииһиммэтилэр даҕаны. Баһырҕас бу сырыыга аан маҥнайгы таһыллан саралаабытын атыттар сэтэрии иһиттилэр. Сырбай ааттаһан муҥнаммыта да туһалаабата. Байбал буруйдаахтара дьарыйталаан баран, аҕылыы-аҕылыы наартатыгар төннөн иһэн, тоҕо эрэ ончу буруйа суох кырбый сордооҕо аны үлтү кырбаата. Кырбый эрэйдээх охто-охто тыыннаах курдук имиллэҥниир тимир сыабы тииһигэр түһэрэ сатаахтыыр. Кэм-кэрдии кэлэрэ-барара буккуллубутун кэннэ тордоохторугар дьэ тиийдилэр. Бу сырыыга Байбал кимиэхэ туох түбэһэринэн сэттэ тоҥ балыгы быраҕаттаталаан биэрдэ. Балыктарын аҕыйахта хадьырыйан баран уостарын-тиистэрин салбана олордулар, арай кырбый эрэ аһаабата, хаана түүтүгэр чохчолоһо тоҥон дьулаан дьүһүннэммит. Хараҕын уота өһөн, соччо тугу да араарбакка, иччитэ суоҕунан өлбөөдүччү көрөөхтүүр, төбөтүн халлаан диэки ньолоччу туттан олорон, уларыйан хаалбыт куолаһынан улуйан онолуйда. Ол онолҕоҥҥо көннөрү ыт киэниттэн атын, туох эрэ бөрөлүү, кыыллыы баарга дылы, кырбый сордоох күөрт көхсүнэн өрө эрэ буолбакка, быһыытынан-майгытынан бөрө сыдьаана буолара билигин хаһааҥҥытааҕар да ырылхайдык көһүннэ. Кырбый түүнү эргитэн улуйда. Бу ыы муннугар кэлэн баран ханна эрэ көҥүл сылдьар хаан урууларыгар тугу эрэ суланар дуу, Кинилэри ыҥыра сатыыр дуу курдук, кулгаах куугунуур чуумпутун кытта силлэһэ сыһа-сыһа хантан эрэ ырыы-ыраахтан туундара эбэ хотун көхсүттэн киниэхэ харда онолхон иһилиннэ. Арай ону истэн олордоххо, дьоллоохтор, көҥүллэр куоластара диэбэккин, хата төттөрүтүн кинилэр эмиэ хардары суланарга дылылар. Тордохтон Байбал сүгүллэн таҕыста, Сырбай киниэхэ эккэлээн сыабын кылыгыраппытынан өрүтэ ыстаҥалаан иһэн, түөскэ тэбиллэн ыраах кыырайда. Байбал кырбыйга чуо хааман кэлэн, тайах маһынан суптурута кэйиэлээбитинэн анарааҥҥыта эргиллэн да көрбөккө, мааҕыҥҥытын курдук баһын хантаччы быраҕан улуйан кэбиһэ олордо. Байбал уоһун иһигэр кыбдьыгыраамахтаан баран төттөрү киирдэ. Халлаан эгэлгэ өҥнөөх дьүкээбил уотунан күлүмүрдүү умайда. Маннык түүн туундараҕа улаҕата биллибэт, уорҕата аан дойдуну бүтүннүү сабардаан сытарга дылы. Онтон кутуҥ-сүрүҥ баттанар, санааҥ тостор. Бу кытыыта, эҥэрэ көстүбэт киэҥ нэлэмэнтэн хайа бэйэлээх ханна куотуой? Сарсыарда эмиэ саҥа айаҥҥа турдулар. Арай өр буолбатылар, бэрт сотору тохтуурга күһэлиннилэр. Кырбый сордоох хоһооно суоҕунан кырдьыгыныы-кырдьыгыныы соһулла сылдьар буолбут. Түөһүн иһигэр туох эрэ оргуйарыныы, бурдьугунуу мөхсөр. Байбал ойон кэлэн кырбыйы буочагыттан булгутан Туора сиэтэн таһаарда уонна улахан суон маһынан маҕыйа-маҕыйа киһи ыты кырбыырыттан адьас атыннык, килипсиигэ иҥнибит кыыл тыынын салгыыр курдук төбөҕө саайталаата. Кырбый иҥиир ситиитин тартаран дьигиҥнээмэхтээн иһэн, дьэ, нус-хас буолбуттуу тыылыы тэбэн кэбистэ. Туундара ньуурун курдук биир кэм маарыннаһар күннэр ааһан истилэр. Кырбый өлбүтүн да кэнниттэн туох да уларыйбата. Барыта уруккутунуу, иччитэ суох биир күдьүс үп-үрүҥүнэн унаарыйа-тунаарыйа сытта. Кустук иччи оҕонооно кэлэригэр эрэлэ мүлтүйэн истэҕин аахсын, аны атын санаа үүйэ-хаайа тутта. Аны кини сыаптан эрэ төлө көтүөн баҕарар, хайдах да буоллун, мантан күрүүрдүү букатыннаахтык быһаарынна. Онтон урукку курдук утарылаһан атаҕастабыл абата эт-хаан эймэлгэнэ бүтүннүүтэ ханна эрэ тэйбиккэ дылы гынан улам ыйыллан, тыҥаан иһэр кэтэһиигэ кубулуйда. Түүнүн күнүһү, күнүһүн түүнү кэтэһэр муҥа бары эрэйи баһыйда. Ону арай кылгас түгэҥҥэ сыап ыаллыыр абытайа биллэрдэр даҕаны, кэнникинэн ол үөрүйэххэ кубулуйан, өрүү буоларыныы ыйылыы-ыйылыы бааскын саланаҕын, салгыы сүүрэн сэрбэҥниигин. Түүнү супту бөрөлөр уруккуларын курдук улуйан онолуһаллар, туох ааттаах муҥа быһа мииммит муҥнаахтара эбиттэрэй, бөрөлөр түүннэри көҥүл баһылыктара эбиттэрэ эбиттэрэй? Бөрөлөр түүннэри көҥүл баһылыктара буолалларын билбэккэ, омоско истибит киһи кинилэри хаарга хаалбыт ыт оҕолоро диэххэ дылы. Бөрөлөр ити кими ыҥыраллара буолуой? Эбэтэр кимиэхэ тугу эрэ сатыыллар дуу? Баҕар, кинилэр эмиэ кустук курдук иччилэрин сүтэрэн муҥнаналлара буолуо дуу? Көҥүлү кыыл табалар аҕалбыттара. Урукку түүннэртэн уратыта суох биир чуумпу түүн үөһүн саҕана эмискэ тус хоту диэкиттэн сүрдээх үгүс үөрдээх кыыл табалар кынтаһыйа сырсан, отой чугаһынан мукудээриһэн кэлбиттэрэ. Ыттар бука бары ойон туран үрэн маргыспыттара. Кустук сыаптааҕын да умнан, күүһэ баарынан табалар диэки ойбута. Онно туох эрэ мүччү ыстанна быһыылаах да, Кустук омунугар босхо барбытын билбэккэ, тугу да өйдүү, дьүүллүү барбакка, табалар кэннилэриттэн көтөн истэ. Аттыгар маҥан хатан саҥата чоргуйара. Маҥнай табалары кытары утаа-сабаа сырсан ситэ сыспыттара, онтон сарсыарданан улам куоттаран испиттэрэ. Тылларын түөстэригэр түһэрэн, булгунньахха тахсан, сэргэстэһэ сытынан кэбиспиттэрэ. Туох ханнык буолтун дьэ өйдөөн, тула көрүммүттэрэ. Маҥан моонньун быатын быһа түспүт эбит, оттон кустук сыабын солкотун соһо сылдьара. Сынньанан баран кустук саарыбыла суох соҕуруу, иччи охоноон баар сирин тускулун тутуспута. Маҥан кинини батыһан иһэн өтөр-өтөр куттанан тулатын көрүммэхтиирэ, оттон кэннин хайыһа-хайыһа кутуругун купчутан ыйылаамахтаан ылбыта. Сыаба суох босхо сылдьар тугун билбэтэх буолан, муммут курдук сананна быһыылаах. Хайыахтарай, тилэхтэрин салана, сэргэстэһэ сыппахтаан баран, икки аҥыы араҕыстахтара дии. Биирдэрэ алҕас хаалларбыт үөрүйэх эйгэтигэр төнүннэ, иккиһэ санаа тиийбэт ырааҕар баар иччитин диэки тус соҕуруу түһэ турда. Маҥнай кустук күнү-түүнү билбэккэ эргитэн айаннаата, соһулла сылдьар уһун сыабын ыарыга сылайдаҕын ахсын улам биллибитин баҕа хоту көҥүл-босхо айаннааһын үөрүүтэ быдан баһыйар. Биирдэ инниттэн доҕолоҥ кырса туран сүүрбүтүн көрөн, аччыктаабытын дьэбилинэн эккирэтэн туманнаата, өр-өтөр гыммата, булгу сөрүөн ылан сиэн кэбистэ. Тотон баран аппа сыырын хааһыгар типпит хаара хаһан киирэн утуйан ылла уонна эмиэ айанын салҕаата. Кинилэр уун-утары көрсүһэ түспүттэрэ уонна соһуччута бэрдиттэн иккиэн чочумча таалан турбуттара. Ол ыккардыгар төһө да омоско көрүүгэ убай-быраат курдук маарыннаһар сэбэрэлээхтэрин иһин, хаан өстөөхтөр буолалларын субу көрсүһүүттэн иккиттэн биирдэстэрэ ордон салгыы барыахтааҕа чаҕылхан күлүм гынарыныы саҕыллан ааста. Бөрө аччыга бэрт буолан сибилигин сылаас эти сиэн, Итии хааны иһиэн санаан олуһун тиэтэйдэ, сонно ыт үрдүгэр түстэ. Кустук мүччү-хаччы аһара көтө сылдьан, төһө да туруору күүһүнэн бөрөҕө лаппа сабырыттардар, Өйүнэн, тулуурунан, сатабылынан киниттэн быдан ордугун билинэн наар тоҕоостоох кэми кэтэһэр. Кини хайаатар даҕаны бөрөнү кыайдаҕына сатанар. Онтон атын буолуох туһа суох. Тоҕо диэтэххэ, кинини ыраах Дьааҥы сиһигэр соҕотох хаалбыт иччитэ күүтэр. Иччитэ кинитэ суох адьас буорайар. Ардай аһыыларга сиирэ-халты хаптаран, куота көтө сылдьан Кустук хаста да өстөөҕүн иһин түгэҕиттэн хабыалаан ылбыта уонна бөрө эргиллиэн ыккардыгар ыһыктан кэбиһэр. Ол курдук кыл тыыннарынан өрө мөхсөн булумахтана сылдьан, арай биирдэ бөрө түбэһиэх тимир сыабы хабан ылбыта. Тииһин тыаһа бэрт бөрүкүтэ суох кур-хар гыммытыттан бөрө аһара соһуйан чыпчылҕан ыккардыгар таалан ылбытыгар, Кустук кини хабарҕатыгар түспүтэ. Бөрө куолайын төрдүттэн хаптаран, тыынын былдьаһан хардьыгынаабытынан ыты дэйбиир курдук тула холоруктатан киэр илгэ сатаабыта да, Кустук тиистэрин төлөрүтүөхтээҕэр өссө эбии батары уобан испитэ. Кыайыы үөрүүтүн үлүскэнигэр бэл баас ыарыыта мүлүрүйбүтэ. Өстөөҕүн өһөрөн, саастааҕын сарбыйан Кустук салгыы айаҥҥа туруммута. Өссө икки күн ааспыта. Кустук баастара иһэн тахсыбыттара, хамсаатаҕын ахсын сып-сытыыннан суптурута кэйиилиирдии ыалдьаллара. Уруккутун курдук аны кыайан сүүрбэккэ, хаамыынан да буоллар, тус соҕуруу түһэн испитэ. Уһаатаҕына күһэйэн хааларыттан сыллан, аны сөп-сөп кутуйахтары хаартан хаһан сиэн, кыратык уоскуйан ыла-ыла эргитэн айанныыра. Туундара быһыыта уларыйан, онон-манан кыракый титирик, хахыйах иһирэхтэр көстүтэлээтилэр. Кустук онно туораан хас маһы ааҕа сытырҕалыыр, дойдутун минньигэс сытын ыллаҕына аччыктыырын, баастарын ыарыытын умнар, күүһүгэр күүс эбиллэр. Биир киэһэ иннигэр уоттар чаҕылыстылар. Дьиҥнээх, улахан бөһүөлэк ньиргийэн олорор эбит. Ааһа туруоҕу кыһайбыт курдук, кустук баран иһэр сирин туора турар буоллаҕа. Таарыйан аһаан ааһыаҕы баҕарбыт иһин, аны онно Байбал курдуктар таба көрөн, тутан эмиэ сыаптаан кэбиһиэхтэрэ дии. Саараан, чочумча сыппахтаан баран, кустук бөһүөлэги, бөһүөлэги ырааҕынан тумнан ааста. Тыал соҕурууттан үрбүтүгэр мас сыта бөҕө аҥылыйда. Оттон бөһүөлэк диэкиттэн сыаптаах ыттар, дьон саҥата иһилиннэ. Уоттар, кинини батыһан иһэрдии, бэрт өр сүтэн биэрбэккэ муҥнаатылар. Нөҥүө күнүгэр дьэ дьиҥнээх ойуурга маарынныыр систэр уонна тэйиччи дьааҥыга маарынныыр үрдүк хайалар көһүннүлэр. Урукку эбитэ буоллар, кустук онуоха диэри аҕыйахта үктэнэн тиийиэх этэ. Оттон билигин кыах эһиннэ, бэрт өр сордонон үрдүк таала оройугар тахсан соҕуруу диэки бастанан сытта. Улаҕата биллибэтэх туундара сис тыалаах, хайаларынан модьоҕоломмут саҕата суох көҕөрөн дьэ көһүннэ. Кустук сынньана түһэн баран салгыы ханан айанныан сөптөөх сирдэрин көрө сытта. Сотору туруо, аны бачча кэлэн баран тиэтэйдэххэ сатанар. Ханна эмэ хомурах хомурахха кутуйахтар кучугураһар тыастарын истэ сытан хараҕын сапта. Сүрдээҕин нус-хас буолан, сүһүөхтэрин ип-итии саба халыйан киирдэ. Бэйэтин ончу умнан, наар иччитин туһунан санааны кытары устунан көһүйэн, онтон тоҥон хаалла. Арай итэҕэл тоҥмотоҕо. Саамай тиһэх түгэҥҥэ диэри кэтэһэн, күүһүгэр күүс, кыаҕыгар кыах эбэ сатаан баран, туһа тахсыа суоҕун билэн, дьэ тэйэн, салгыы бара турда. Бара турда кими эмэ атыны көрсөн, бүтэр уһуга суох улуу суолга утуйаары. Ыт диэн ыт буоллаҕа эбээт, оннуга да үчүгэй, кини хантан сэрэйиэй, албын-көлдьүн диэн тугун билээхтиэҕин билбэтэх ордугун. Иччитэ кинини хаартыга оонньоон, Байбалга сүүйтэрэн кэбиспитин билбэтэҕэ быдан ордук. Үөһэ халлаан сулустара урукку курдук чоҕулуһаллара, хайалара даҕаны оннуттан харыс да саҕарыйбакка дылылара. Ханна эрэ бөрөлөр онолоһулаллара. Аны дойдуга туох да уларыйбатаҕын курдуга. Сорох саҥа көстөн, сорох букатын сүтэн, барыта салҕана турар. Оннук эрэ буоллун. Саҥа бууркун курдук Үрдүк хаары ытыйан, эргэ суолу-ииһи, уруккуну барытын хаһан да туох да буолбатаҕын курдук саба тибэн кэбистэ. Туундара хайа да диэки көр, хайа да диэки хайыс, биир кэм иччитэ суох үп-үрүҥүнэн тумулуйа сыппыта.